will disappear، بس انه ممكن جسمه 3 ايام يخوض، يعني يختفي، he will disappear، he will يعني have no memory in that. It's short working immunity. وعندنا ال active immunization، واللي هو يعني example vaccination. This is more effective because you make the body of the يعني of the body of the human who will make that immunity, so we'll have prolonged the humoral and cellular immune response. ال passive immunity، فد نظرة سريعة عليها، هو انه اكثر شيء immunoglobulin. ال passive immunity نستخدم immunoglobulin، يعطينا فد certain immune response to certain infection or certain medical condition. طبعا ال type مال ال immunoglobulin انه IM و IV و subcutaneous، يعني اذا نطلعوا عليها اطلاع، بصراحه مو كلش موضوع مهم مال type ال immunoglobulin. هو بصوره عامه ال passive immunity غالبا هو ال immunoglobulin. من الانواع ممكن تطلعون عليها، بس مو كلش مهمه. ال indication مال ال immunoglobulin، هذا اهم. يعني شنو ال indication مال الهيموجلوبين بس passive immunity؟ عندنا نستخدمه بال patient with immunodeficiency disorder، like جماعه ال hyper IgM syndrome، ال hypo IgG syndrome، HIV acquired immunodeficiency disease. ذول يحتاجون immunoglobulin، فممكن يعطيهم. يستخدم also بال certain severe form of infection، bacterial infection. مو شرط بالاطفال وعندهم HIV فقط. هسه لو تجون لردهة الخدج المعقم ان شاء الله من تداومون ك stagiaire، راح تشوفون احنا عندنا ذول ال neonate اللي عنده severe sepsis، part of the treatment beside the antibiotic we give them immunoglobulin to make يعني good immune response. In certain autoimmune disease like Kawasaki disease، جماعة Kawasaki disease عندهم high risk of development of coronary artery disease. So when you give them immunoglobulin، decrease this risk of this complication. Also يستخدم in patient with have bone marrow transplant. So we have patient with bone marrow transplant have weak immune response, have no immune at all. So you have given him immunoglobulin beside heavy antibiotic to protect him from any infection. أحيانا just the flu can kill him. طبعا passive immunity is occur naturally also from the mother to her fetus through and transplacentally. The mother IgG will cross the placenta and give the baby after delivery immunity for a few months, maybe up to 6 months. وبالأطفال they have breastfeeding, this period will be prolonged because, as you told you last lecture, also breast milk contain immunoglobulins. نيجي على active immunization، هو موضوعنا المهم أكثر، أو ال vaccination، التلقيح، التطعيم. كمقدمة بالبداية عندنا دكتور إدوارد جينر. This man is a great man حقيقة. It's يعني a British physician. This man is the first person who discovered the idea of vaccination. تقريبا ب 1750 أو كذا. يطلق عليه he is the father of immunology. And they said his work saved more lives than the work of any other human. وهي حقيقة يعني. يعني نشوف انه قد ممكن human lives saved due to using a vaccination، مئات الملايين اذا مو اكثر. هذا الرجل بوقته كان طبعا اكتشف ال vaccine of smallpox، مرض الجدري. وبوقته مرض الجدري منتشر جدا، منتشر من زمان، من الاف السنين يعني. وايد يعني مصادر تاريخيه تقول انه اصاب هواي مدن وهواي تجمعات بشريه من بدايه الحضاره البشريه، وكان يجي يحسن يكون على شكل pandemic او endemic، ويحصد ارواح ملايين الناس. يدخل مدينه معينه، يموتون الناس وايد بيها. هو طبعا high risk disease associated with high mortality rate و high يعني complication rate، يسوي احيانا حتى blindness. فدكتور ادوارد لاحظ انه السيدات ال milk maid ladies، من يحلبن الابقار، يصابن بيسمونه cowpox، يعني جدري البقر. هو ممكن transmit from animal to human zoonotic disease، يكون mild disease. من يصابن بهال disease they become immune to the smallpox، اللي هو الجدري. فانتبه هالنقطة وحاول مجموعة دراسات وأمور معينة وتجارب إلى أن اخترع عنا ال vaccine. And after discovery of vaccine، يعني you know what's happened. بال 1900 تقريبا و60 او 66 WHO بلشوا فد يعني مشروع عالمي لل eradication of smallpox، المرض الجدري. بال 1980 نجح البرنامج، وال WHO اعلنوا انه العالم become free from smallpox. البرنامج اعتمد على ال vaccination، smallpox vaccine. طبعا لحد هذه اللحظه، لحد الان، there is no treatment of smallpox، no specific treatment، لكن we can eradicate this disease forever depending on just vaccine. فحتى تعرفون شنو قيمة ال vaccine وشنو اهميته. It can you يعني smallpox، that disease stay for thousands of years and give horrible to the humankind. Now it's become from history. It's only present in some military labs as biological weapon. واذا عندكم اقاربكم، اخوانكم، يعني ابائكم اللي ولدوا قبل 1980، خاصة بالعراق 1976، راح تلقون ال scar مال smallpox بديهم موجود، يصير همات بال upper hand، left hand، يبقى scar مالته مال ال vaccine يبقى for life، بينما الاشخاص اللي وراهم، ورا 1976، ما موجود عندهم، لان ولدوا ورا 1976 ما عندهم هذا ال scar، ما موجود. ال vaccination، it's يعني types vaccine. Sometimes they use whole of microorganism، of the body of microorganism killed، or sometimes part of it. An example of the whole inactivated microorganism هو ال Salk polio وال hepatitis A vaccine. ال Salk polio احد ال type مال ال vaccine against poliomyelitis. عندنا part of organism نستخدمه مثلا بال acellular pertussis، لقاح سعال ديكي، او hepatitis B. عندنا ال polysaccharide capsule، هنا ياخذون احيانا ياخذون جزء من عندي، ياخذون cell wall capsule، يفيد بال pneumococcal وال meningococcal vaccine. احيانا it's combined with a protein، so called conjugated polysaccharide vaccine، like also pneumococcal، Haemophilus influenzae، ال HIB، Haemophilus influenzae type B. وعندنا live attenuated vaccine او microorganism. هنا هذا ال type ال microorganism not killed، it's keep life، but it's يعني live، it's weak، they take his virulence، it's not virulent، so will produce infection، بس mild infection and give immunity. الأمثلة عليها غالبا ان ال viral vaccine، like measles، mumps، rubella and others. ال toxoid، it's mean it's a toxin of certain microorganism، خاصة البكتيريا، like tetanus وال diphtheria. ياخذون ال toxin، it's become non, they made him non-toxic، but at the same time he's have it's still active immune response against the toxin. يعني تزرق ال toxin بجسم الطفل، ما راح يصير عنده toxic effect، بس راح يصير عنده immunological response and the baby become immune. وذن ال typeات الرئيسية مال vaccine. There is new types، مو يعني مو كلنا ذكرناها، بس الاساسيات. هذا vaccination schedule in Iraq، جدول اللقاحات في العراقي او متبع وزارة الصحة العراقيه. اذا تروحون المراكز الصحيه، كل طفل يولد ولاده جديدة يروح مركز صحي، يسووا له، يعطوه دفتر مال لقاحات، يصحوا له بهذا schedule. طبعا هذا schedule مو ثابت، هواي تغييرات طلعت عليه. هذا اخير نسخه من 2019. هذا الدرخوم، هذا ينحفظ، جدا مهم، لان انتم مو بس من ناحية نظرية يفيدكم هنا بالعمل. جماعتكم دخلوا ويانا ب group الاطفال، عندنا يسمونه vaccination history، الطفل شو اخذ vaccine، بيا عمر، شنو ال route administration. تعتمدون على هذا ال program. ما حافظ هذا ال program ما راح تجاوب بالعملي، فجدا المهم لازم تحفظوه. هنا at birth، النقطة الاولى، اول ما يجي الطفل الدنيا يعطوا ال BCG vaccine، اللقاح Bacillus Calmette vaccine اللي هو anti-TB، وعندنا ال oral polio vaccine، لقاح لل poliomyelitis الجرعة zero، وال hepatitis B vaccine الجرعة الاولى. At 2 months، من يخلص 2 months نعطي ال penta vaccine. ال penta vaccine عبارة عن خمس لقاحات مدموجه معا. اول ثلاثة يسموه DTP، او هي diphtheria، tetanus، pertussis، الجرعة الاولى، وال Haemophilus influenzae B الجرعة الاولى، وال hepatitis B vaccine الجرعة الثانيه. الجرعة الاولى اخذت at birth. اضافه ال oral polio vaccine هو اللي pneumococcal polysaccharide vaccine وال rotavirus. 4 month راح ياخذ ال penta الجرعة الثانيه، وال oral polio الجرعة الثانية همات، وال pneumococcal الجرعة الثانيه، وال rota الجرعة الثانيه. وعندنا يسمونه IPV. ال IPV is injectable polio vaccine. ال polio vaccine عندنا two type، راح نحكيها هسه المحاضره. عندنا ال oral، عندنا ال injectable. فهذا ال IPV بال4 month راح نعطيهم injectable. بالبرامج السابقة كان عندنا مو penta vaccine، عندنا hexa vaccine، نفس الذنين خمسة وضايفين هنا injectable polio vaccine. حاليا فصلوه. الظاهر ما حصلوا وجبات فخلوها واحده، وبلشوا بيه بال4 اشهر فقط. بال6 اشهر راح ياخذ ال penta الجرعة الثالثه، وال oral polio الثالثه، وال pneumococcal الثالثه، وال IPV الثانيه. وال 9 month راح ياخذ just measles ويا 100000 international unit vitamin A. ال vitamin A stimulate immune response، خاصة بال measles. واذا انتم ماخذين measles، ما رايكم بالمحاضره، part of the important treatment هو giving him vitamin A. بال 2 month راح ياخذ ال MMR، اللي هو ال measles، mumps، rubella vaccine، يسمونها الحصبة المختلطه. ال measles يسمونها الحصبة المنفرده. سابقا كان هو ال MMR نعطيه بال 15 month بالبرنامج السابق، يعني بالسنة و3 اشهر. هسه حاليا صار على السنه. بال 18 month عندنا ال booster dose مال oral polio vaccine. ال booster dose هم يسموها الجرعة المنشطه الاولى، وياخذ 200 الف international unit vitamin A و MMR 2 وال DTP ال booster number 1. من 4 على 6 سنوات راح ياخذ ال booster الثاني من ال oral polio vaccine وال DTP booster number 2، اضافه ل 200 الف international vitamin A. هذا ال schedule يعني حفظ، ما في طريقه انه تفهمه، لازم تحفظه، وجدا مهم مثل ما قلت لكم، ولازم كلكم تعرفوه. يعني مطالبه بكم مو بس من ناحية بالمحاضره النظري، انما بال clinical course of pediatric vaccination history. نيجي على اول vaccine من عندهن، عندنا ال Bacillus Calmette Guerin vaccine، او ما يعرف بال BCG. This vaccine is live attenuated vaccine. ماخذينه من Mycobacterium bovis، not Mycobacterium tuberculosis، Mycobacterium bovis. ماخذين هاي يعني لا some bacteria from it and نخليها ب agar، culture media. And after that take this sample from that culture media to another culture media. And take sample to another culture media thousand time، آلاف المرات، حتى سوونا this live attenuated strain اللي هي عندها cross immunity to the Mycobacterium tuberculosis. بسبب انه هاي many cultures time، this bacteria lose its virulence، so it's suitable for vaccination. خصائص ال BCG: اول شيء it's not prevent tuberculosis. الشخص اللي ماخذ BCG مو معناته انه يصاب بال TB، بس يعطينا انه يوفر له شنو؟ prevent the life threatening infection with tuberculosis like miliary TB، like TB meningitis. These type of TB infections can kill the patient. Usually BCG will prevent occurrence of this type and also decrease the occurrence of usual type of TB infection. The BCG is effective in pediatric age group. Usually it's lose its efficiency in adult life. لذلك ال BCG طبعا نعطيه احنا بالسنة الاولى من العمر حسب Iraq schedule، اول ما يجي طفل للدنيا at birth، بس ممكن up to first year of life. Route of administration: كل vaccine له route of administration، لان هم لازم تعرفوها، مهمه. هذا ال vaccine نعطيه orally، هذا نعطيه IM، هذا subcut، يا side ينضرب ال vaccine، which part of the body، بال thigh، in other part. ال BCG single dose intradermal، ينوخذ in upper left arm in deltoid area. ليش اختاروا deltoid area؟ لان لقوا ال complication rate of this vaccine is less in deltoid area. هو غالبا احيانا يسوي عندنا keloid نحكيهن، ف any part of the body يسوي عنده keloid احيانا، فمن يخلوه بال upper deltoid، risk مال keloid يصير اقل، لذلك اختاروا ال upper deltoid او upper arm عفوا. زين، ليش ال left؟ ليش مو ال right؟ يعني او left right، كيف الواحد؟ حقيقة this for يعني medical purpose. When you have patient، you have history، طبعا ال BCG vaccine يسوي لك scar for life. BCG كلكم تشوفون ايديكم، بالجهة اليسرى من ايديكم راح تلقون scar موجود، هذا يبقى ياك طول عمرك. فاحنا من يجينا patient have clinical picture of tuberculosis، we have suspicion maybe this patient maybe have TB. One of the steps we do it، we uncover his left upper arm to see if have a scar or not. إذا عنده scar معناته he received this BCG vaccine، successful BCG vaccine، and he unlikely to have tuberculosis. طبعا مو شرط، اكو هواي ناس ماخذين vaccine وعندهم tuberculosis، بس become unlikely. واذا ما لقينا عنده ال vaccine scar of the vaccine، احتمالية انه ال tuberculosis تكون اعلى. تعرفون هو ماكو شيء عندنا بال medicine 1 plus 1 equal 2، but it's more likely، more often، usually. كل case تجيك تخلي فد list of differential diagnosis in your mind. فمن تلقى risk factor من ضمنها مثلا ماكو vaccine of BCG، راح ال TB يصير اعلى بهال list of differential diagnosis، واذا ال vaccine موجود لا، حيكون لي جوا. How we know we have successful BCG vaccine؟ مو كل ال shot مال BCG راح تكون be successful ال single dose. اكو other vaccines تلاحظونه، هو ال BCG الوحيد يمكن انه ياخذ one shot، كل ال vaccine بقيه multiple shot. زين، فشلون نعرفه؟ انه غالبا و after giving the injection intradermally راح يصير عندنا bulb or swelling of the site of injection within 2 weeks. هذا ال swelling will progress to papule، then it ulcered، and this ulcer will develop to scar within 12 weeks. فاذا طفل جاكم، يتعرضون سؤال، اكو ناس oriented يقول لكم: دكتور، هذا ضربنا لقاح وما صار عنده الاثر مال اللقاح. فاذا عابر 3 اشهر وماكو اثر تعيدوا لهم اياه. او احيانا يجون هواي اهل، صار عنده ال papule، صار احيانا يصير مو بس papule، يصير vesicle او pustule، فيشوفوه يخترعون: دكتور، هذا اللقاح مالته وظهر infected وما ادري شنو، خايفين. احنا reassurance، لهم عادي، هو يصير swelling و contain secretion and this develop to ulcer and it's normally. انا بالعكس، هذا يعني سمعت انه ال BCG successfully. ال side effect مالته احيانا this local ulceration develop regional suppurative adenitis، lymph node infection. احيانا يسوون keloid، هو هاي المشكله، It's large raised and ugly scar. نخليه بال left deltoid مثل ما قلنا حتى انه نقلل risk of keloid. طبعا هذا نحكيها ونعيدها، وانه نخليه بال left deltoid حتى ما يصير keloid، ويجي يوم الامتحان يسال الطلاب نصهم يعرفوها. ال BCG if given to immunocompromised patient، because it's live attenuated vaccine، كل live attenuated vaccine is contraindicated in immunocompromised patient. إذا اعطيت اياه ممكن lead to disseminating and life threatening infection. اعطيته BCG vaccine هو immunocompromised، ممكن راح يتحول لك pulmonary TB and he will die. So it's contraindicated. نيجي على ال vaccine اخر for poliovirus. Poliovirus او مرض شلل الاطفال. طبعا ناخذ مقدمه بسيطه عليه، انه الفيروس يدخل عن طريق ال mouth و orofecal route، multiply بال pharynx، go to the GIT، lymph node، then يصير viremia، hematological spread، يوصل لل CNS، يسوي multiplication بال CNS and produce this clinical picture. طبعا most of the poliovirus infection، the wild most poliovirus infection are asymptomatic. تقريبا فوق 90% من الاشخاص اللي يصابون بال poliomyelitis even without vaccine، ما ملقحين هم، still asymptomatic، و8 ل 9% يصير عندهم symptom of fever، weakness، lethargy، و only 1 to 2% have CNS sequelae. بس مع ذلك، بما انه سابقا كان منتشر، فكان اكو thousands of cases of CNS sequelae due to poliomyelitis. هاي فد نظرة تاريخية على ال poliomyelitis حتى تاخذون فد فكرة كان مرض يعني miserable، miserable disease. هاي يسموها ال iron lung. سابقا هاي اكتشفوها بال 1950، احد وسائل العلاج كان بيستخدمها لل poliomyelitis في ذاك الوقت. طبعا بالمناسبه، ال poliomyelitis still now there is no treatment. Smallpox ماكو treatment له. Poliomyelitis، there is no specific treatment. When it's happened، it's happened. We can only prevent it by vaccine. سابقا الاطفال من كانوا يصابون بال 1950، تجي الفتره develop CNS sequelae. Some of them will be paralyzed for life، maybe they can't walk with lower limb، و some of them if يعني killed، they die. طريقة الموت شلون تصير؟ انه affect the skeletal muscle of respiratory system، so the baby can't breathe and he suffocate and die. فاستخدموا this يسموه ال iron lung. This device is the baby put inside it، only his head out. It's produce negative pressure on his body، ف it will help him to have a breathing. So negative pressure، so dilatation لل lung، he can't take a breathing. The problem of the iron lung، بما انه الطفل will have permanently CNS damage، poliomyelitis، CNS damage for life، so he will stay all his life in this device. It's very miserable story. عندنا Mister Paul Alexander، هذا الرجل من اخر الاشخاص still alive till now. they put in this iron lung. عمره حاليا 74 سنة. They put him in the iron mask, in the iron lung, when he was 6 years old. He developed poliomyelitis when he was 6 years old, and he spent about 68 years of his life in this mask. Now we have developed two vaccines. These vaccines eradicate polio from the most of the countries in the world. سابقا كان يسجل تقريبا 350 ألف case يعني of poliomyelitis بعام 1988 بسبب of vaccine program سوته WHO، واللي عن طريقه رادوا يعني يسوون شلون picture مال او شلون story صارت مال smallpox، انه complete eradication of poliomyelitis. نزلت عدد الكيسات عام 2800 الى 2000 case. طبعا بال western countries ماكو نهائيا تسجيل، صار تقريبا 30 years يمكن ما مسجلين ولا case. احنا بالعراق الحمد لله فترة طويلة جدا ما سجلنا كيسات، بس عام 2015 سجلنا ست كيسات بشمال تكريت بسبب الظروف اللي كانت موجودة وتوقف برنامج ال vaccination for few years، فسجلت عندنا كم case تقريبا سته، وبعدين ما سجلنا وراها الحمد لله. بس بسوريا تم تسجيل كم case، احيانا بالسودان، باثيوبيا اكو كيسات تسجل. عندي ذني يعني عندي كيسات قليل، وال WHO هم عقد عزم انه ان شاء الله complete eradication of poliomyelitis forever، مثل ما صار ويا smallpox and thanks to the vaccine. عندنا two type قلنا of poliomyelitis vaccine، عندنا يسمونه oral injectable type، هو يعني Salk polio vaccine injectable type، killed type. هذا طريقه تحضيره انه inactivated formalin. هو بي 3 serotype من ال poliomyelitis، فهو يغطيه ثلاثة. ميزة ال injectable type انه يسوي لنا high IgG titer in the serum of the person who take it. So he will become يعني when the patient have the virus راح يصير multiplication of virus بال pharynx، بال GIT، he will excrete virus in his stool for a few weeks و transmitted the disease to the others، but ما يصير viremia بال blood. أول ما يدخل الفيروس لل blood، because of high IgG titer it will prevent its spread to CNS, so protect the patient. بس مثل ما قلنا ما يوفر لنا any protection لل GIT. الميزة مالته مال ال injectable ال poliomyelitis انه have no significant adverse effect. هسه نحكي لكم اياها بعدين بالمقارنه. ال Sabin polio vaccine هذا النوع الثاني، يسمونه oral live attenuated vaccine. طبعا ال Salk اضافوه قلت لكم بالبرنامج الجديد بال4 اشهر اذا تلاحظون. هاي هنا وين Iraq schedule، بال4 اشهر اخير واحد هذا IPV 1 هو injectable polio vaccine، هذا نضاف بال4 اشهر ياخذه. بين ال OPV هذا oral polio vaccine، هذا ال Sabin، هذا داخل البرنامج كله. ال Sabin it's more used in developing countries. ليش نستخدمه هواي اكثر من غيره؟ Because it give high IgG antibody titer. يسوون انه هو تعطيه orally راح يصير multiplication of virus بال pharynx. هذا يعني هو live attenuated vaccine، this weak virus of vaccine multiply بال pharynx، بال GIT also. It's cause viremia but it's cause no CNS damage. راح يعطيك high IgA titer in the patient يعني GIT system, and also the child will shed the virus in his stool for about 6 weeks after vaccination. هاي كلش مهمة، هاي تفيدنا بال undeveloped countries، بالمناطق الريفية when there is poor sanitation، وفائدتها هسه اوضح لكم اياها. يعني تخيلوا طفل اعطيناه، طبعا يطلع برامج، شايفين هاي، تسمعون انه الحملات التلقيح، حملات اللقاح تصير بالسنة تقريبا ثلاث مرات. هاي دعمتها ال WHO، هو مو بس بالعراق، وايد دول بالعالم. من الهدف من عندها انه complete eradication of poliomyelitis, just like what happened to smallpox. فمن يطلعون الفرق الجواله لو يدقون بيبان يعطون لقاح للطفل، يعطون قطرات بحلقه، هو هذا ال Sabin دي يعطوه اياه. ذولا يطلعون كل المناطق. طبعا ذني حملات اللقاح ما لها علاقة بال schedule. الطفل بغض النظر عن الجرعات اللي ماخذها بال schedule وين واصل بها، حتى لو ماخذ كل لقاحاته. من يطلعون حملات يعطوه جرعة اضافيه، ماكو مشكله، regardless of its situation in this vaccine schedule. فمن يروحون مثلا، راحوا في مناطق ريفيه، قرى نائيه، اكو فد 100 قريه، طلعوا ذول الفرق التلقيحيه، قطوا 70 قريه، 30 قرية ما حصلوها، ما لحقوا لهم، او وصلوا لكل القرى بس ما قدروا يلقحون كل الاطفال، ف 70% من الاطفال تلقحوا و30% ما اخذوا اللقاح. من تعطي هذا ال oral polio، the baby will shed the virus in his stool. فبالمناطق الريفية ترى مو كل الناس عندها diapers، حفاظات يلبسون اطفال، وكل حد بعد يستخدمون حظينه، الحظاين اللي اذا وصل حطوها يلبسوها للطفل، ومن الطفل pass motion in it ياخذوها يغسلوها ويعيدون استخدامها مرة ثانيه. فالامايه تاخذ these يعني حظاين، تروح للطفل، تطلع بطنه واللي هي بفيروس، لان هو ماخذ vaccine، راح تغسلها بالشط. من تغسلها بالشط، الفيروس due to vaccine live attenuated with go with water. على بعد كيلو او كيلوين اكو عائلة ثانية ساكنه، اخذوا هذا المي استخدموه للشرب او استخدموه لغسل الطعام او كذا، فابنهم شرب من هذا المي. ال child هو ما ماخذ vaccine، من شرب it's contain the virus، يعني the live attenuated virus، so will be vaccinated. فهمتم الفكرة؟ ف using of Sabin polio vaccine، it's used the same natural way of spread of disease to spread the vaccine because depend on the low sanitation in rural areas. فمن تعطي ال Sabin vaccine حتى الطفل احتمال راح ينشر ال vaccination to other children by fecal oral route. Besides that، ال Sabin vaccine ليش نفضله؟ It's cheap، ارخص من ال injectable. It's easily to be given oral. بس المشكلة مالته شنو رئيسية ال Sabin؟ Sometimes it will develop what's called vaccine associated paralytic poliomyelitis. يعني الطفل ممكن يصير عنده poliomyelitis due to the vaccine، حتى لو كان not immune compromised، كان normal baby، ممكن يصير عنده الحالة، بس هاي فد شيء rare وقليل. يعني اكو مصادر تقول واحد كل 750 الف طفل، واكو مصادر تقول واحد كل 600 6 مليون طفل ياخذون vaccine ممكن يصير عندهم هذا ال picture. For that reason، the developed countries، the western countries، توقفوا استخدام ال oral polio، يستخدمون بس ال injectable type، لان هم عدد ال cases occur due to natural cause not to the vaccine is less than that happened to the vaccine. يعني هم ما مسجلين صار 30 سنه، بس من يعطون oral polio جالس يسجل عندهم case او كيسين، فيقول لك بعد نستخدمه، فعافوه، يستخدمون just injectable، while us we will still use the oral polio and we added the injectable. بالبرامج الجديدة من 2016 لحد الان انضاف ال injectable type ويا ال oral polio ويا ال Sabin، يعني ال Salk وال Sabin داخلات اثنين بال Iraq schedule. هاي في المقارنة سريعه، هذا more expensive ال Salk injectable، هذا less cheap، هذا injectable oral، هذا risk مال ال vaccine associated poliomyelitis عالي بي مثل ما حكينا هسه. نيجي وراء other vaccine. هسه حكينا احنا ال poliomyelitis vaccine وحكينا ال BCG، نجي على ال DPT. ال DPT هو يسمونه اللقاح الثلاثي، ثلاث لقاحات بي. ال D هي الدفتيريا اللي هو مرض الخناق، وال P هي ال pertussis مرض السعال الديكي، وال T ال tetanus مرض القزاز. هاي نظرة سريعة على الدفتيريا، خاف مر عليكم. هو قبل هذا ال disease caused by bacteria gram negative، يسوي غالبا carditis، neuritis، و mortality rate مالته مو قليله همات. ال tetanus ما ادري شايفين كيسات tetanus؟ ما اعتقد شايفيها. Tetanus one of them يعني very horrible disease حقيقة. It's cause severe involuntary skeletal muscle contraction, very painful. The patient will have this contraction is shouting of pain in a very horrible way. Sometimes he fracture his bone from that severe contraction. It's very miserable and the patient is fully conscious. المشكلة بيه ما يأثر consciousness state. Patient conscious and he feel that severe pain. He will be so afraid when he finish the تيجي اشكال اتاكات، the contraction. When attack finished، he crying and in worry from the next attack. It's very miserable disease. And mortality rate مالته عالية due to laryngospasm, aspiration pneumonia. Thanks to vaccine، we now rarely see this disease. يعني أنا بحياتي لحد يمكن شايف 2 to 3 case only in adults. ببداياتي شايف كيسات أقل، تقريبا خمسة أو ستة. سابقا كان very common، الاطباء الاقدم عندنا يسولفون كانوا يشوفون كلش هواي cases، بس باستخدام البرنامج ال vaccine، الحمد لله والشكر، هذا ال disease become very uncommon. ال pertussis اعتقد عندكم فكرة عليه. It's also not easy disease. ال complication rate مالته عاليه، can cause pneumonia، encephalopathy، وال mortality rate مالته still high. فال DPT vaccine is mixture of these three vaccine. عندنا two type، عندنا DTP، عندنا DTaP. ال P، ال A شنو هاي؟ يقول لك acellular pertussis. ال pertussis vaccine either the whole microorganism موجود DTP، او DTaP as a part of the microorganism. طبعا بيش ياخذ عنده خمسة vaccine، 5 shot، واحدة بالشهرين، بال4 اشهر، بالسته، وبالسنه ونص، بال4 6 سنوات، نفسها الموجودة بال program. ليش سووا ال acellular pertussis؟ مشكلة ال DPT انه associated with، خلينا نقول، higher risk of complication، higher complication rate اكثر من باقي ال vaccine. هاي ال complication rate related to pertussis vaccine، اكثر شيء pertussis مسؤول عن هذه المشاكل، فيستخدمون ال acellular pertussis vaccine. هذا نفس ال efficiency of vaccination بس اقل complication rate. ال minor reaction rate انه تقريبا common 20، 50%، يصير patient inflammation، swelling at site of injection، redness، low grade fever. ذني كمان well دائما يكون عندهم، و just تعطي ادوية will be relieved spontaneously. عندنا moderate reaction، ذني نسبة من 1%، 0.1% to 1%. patient يصير عندك continuous crying for more than 3 hours و sometimes high pitch crying and very high fever more than 40 centigrade. ذني moderate complication مالته. Serious complication انه can cause anaphylaxis، cause seizure like picture، fit، patient have fit and encephalopathy. ذن التقسيمات شنو فائدتها؟ فائدتها انهم دائما الاهل يسالونه ويسالوك التهمات مستقبلا، انه دكتور، هذا الطفل اعطيناه لقاح وصخن، صار عنده اسهال، قام يبكي، اعطيه بعد لقاح جرعة ثانية وما اعطيه؟ فاذا كان من stage، يعني من mild reaction او moderate reaction، سوي له reassurance وتقول له لازم ياخذ لقاح، هذه اعراض جانبيه بسيطة مو مهمه، والاهم انه نحمي الطفل باللقاح. اما اذا كان severe problem او severe reaction، فذني لا، ما نستخدم اللقاح اطلاقا، contraindicated ال vaccination. عندنا ال vaccine الاخر هو ال MMR. طبعا كل vaccine يعطيكم فد لمحه عنه، ولا هو هواي مواضيع به. هذا ال MMR هو measles، mumps، rubella، يسموه الحصبة المختلطه. طبعا ال measles تعرفوها، cause life threat، severe infection. Measles could be life threatening condition، cause pneumonia. ال mumps not easy infection، احيانا associated with orchitis in male، maybe risk of infertility. ال rubella it's mild disease، simple self limiting disease. هو صحيح fever و rash، عنده maculopapular rash، بس associated complication مالته كلش قليله، risk pneumonia قليل، ال clinical picture fever not so high. فهم ليش ضافوه بالبرنامج؟ تعرفون هو مو كل disease ينضاف بال vaccination، ال vaccination is cost money، تعطي بعد ملايين الجرعة كل سنه، فلازم عندك فد certain criteria، لازم disease، severe disease associated with high complication rate and there is you can be prevented by this vaccine. ولا ليش هو mild disease وسووا له vaccine وضافوه بال program؟ لان هو ما يسوي، يعني قلت لكم mild disease، بس مشكلته when the pregnant lady gets this infection. اذا pregnant lady اصيبت بال rubella، it will cause congenital rubella syndrome to her fetus and very serious disease associated with multiple congenital anomalies، could be associated with abortion، we lose the baby، congenital heart disease، CNS sequelae، cataract، deafness، mental retardation and others، microcephaly. لذلك ضافوه ال rubella بال program حتى يحمون ال fetus، to prevent the pregnant lady from getting infection. هسه واحد يقول خب بيطوه بس ال pregnant lady، ليش يطوه؟ او يطوه بس البنات، يطوه ال teenager girls، ماكو داعي يطوه ال male. شنو الفكرة من الموضوع؟ الفكرة من الموضوع هو ال herd immunity او مناعة القطيع اللي انتم سامعين بها كلكم هسه بسبب كوفيد 19. لقوا انه من يطون للكل، حتى اذا اكو سيدات ما صارت الفرصة ان ياخذ اللقاح، they are يعني not immune against rubella، بس من تعطي لكل المجتمع راح يصير very difficult for her to get the infection because everybody is immune. فاحتماليه وصول الالتهاب ال rubella virus لها infection صعب جدا، على الرغم من هي not immune له. ف for this reason، for the herd immunity، they give it to the everyone. ولا هو بال male ما بي مشاكل، يعني قصدي ال rubella infection. طبعا ال MMR هو live attenuated vaccine، نعطي two doses subcutaneously، اول dose من 12 ل 15 month، وال dose طبعا قلت لكم سابقا كان 15 month ب Iraq schedule، سوى 12 جديد، والجرعه الثانية ب4 6 سنوات. وهذا ال rubella قلنا حكينا عليها. عندنا ال hepatitis B vaccine. Hepatitis B او hepatitis B virus، it's cause chronic liver disease، and this vaccine، it will be يعني protect from this serious disease. ال hepatitis C vaccine ماكو، يعني hepatitis B virus، there is no vaccine for it. ال rotavirus، ال rotavirus، it's يعني simple disease، cause simple disease، gastroenteritis، but sometimes this gastroenteritis associated with severe يعني dehydration، overburden of the clinics and the hospital due to admission، very common pediatric age group، خاصة جوا ال 1 years، و associated احيانا with acquired disaccharidase deficiency، يحتاج تخلي الطفل on special medical formula، حكينا عليه المحاضرة السابقة، lactose free formula إذا كان bottle feeding. لذلك they use the rotavirus، ودخل برنامج ال Iraq schedule بال 2014 يمكن. هذا طبعا oral route و live attenuated. عندنا Haemophilus influenzae type b vaccine. تعرفون Haemophilus influenzae bacteria، it's gram negative bacteria. This can cause severe pneumonia، can cause meningitis، otitis media and other infection. سابقا كانت هي the most common cause of meningitis in the world، هي Haemophilus influenzae type b bacteria. After بعد استخدام اللقاح نزلت، صارت pneumococcal هي الاكثر، لان ال percent مالتها اقل صارت. طبعا هذا اللقاح استخدم بال US بسنه 2000، وبالعراق استخدمناه من 2011. طبعا المشكله مالته مو بس يسوي severe infection، ال complication rate مالته عالي. نسبه كبيره من الاطفال اللي have meningitis due to this bacteria will develop deafness and hearing loss، maybe mental problem others. لذلك اذا تلاحظون تجون المستشفى، اذا شفتوا اطفال داخلين عندنا meningitis، راح تقول course مال treatment اضافه لل antibiotic احنا نعطيهم steroid، Decadron. ال Decadron نستخدمه، نعطيه ال antibiotic at the same time، because it's decrease the incidence of deafness. اذا تعطي Decadron ال antibiotic بالبدايه وال patient عنده Haemophilus influenzae bacteria cause that meningitis، you will decrease the risk of development of deafness. ال vaccine قلنا conjugated using polysaccharide capsule of the bacteria. ال dose ياخذها من 2 4 6 months. عنده simple adverse reaction، وال site، injection site بال outer mid thigh of the infant، وهو intramuscular. شوفوا شباب، انا مو كل ال vaccine ذاكر ال site مال injection، بس هذا مو معناته انه هو مطلوب مطالبين بيها. كل vaccine تعرفون هذا IM، intradermal، subcut، oral، ال site وين ينضرب؟ بال thigh، بال deltoid، غير مكان، تعرفون ذني. انا ذاكر لكم الاساسيات، البقيه شكو vaccine ب Iraq schedule لما اذكر المحاضره طلعوا انتم بسهوله، طلعوا اونلاين، هم طالبين به. مو شرط نعطيكم كل شيء احنا، واي امور انتم لازم تطلعوها مات. نيجي في النقطه مهمه، ال patient immunodeficiency. شكو واحد immunodeficiency، you should not give him any live attenuated vaccine، لان ممكن يصير عندنا overwhelming infection and life threatening infection. لذلك لازم تعرفون ال vaccine live attenuated، ال MMR، ال measles، ال rota، ال BCG، ال polio، لان يكونوا تعرفوها. وقفة نقطة مهمة بال polio. ال polio مو بس يعني اذا طفل عندك immunocompromised، هذا مو بس هو contraindicated. يعني اذا طفل normal و immune normal، بس اخوه او somebody household with him is immunocompromised، هذا هم contraindicated. يعني الطفل هو normal، اخوه immunocompromised، للطفل normal ما تعطيه مات، ما تعطيه Sabin live attenuated، تعطيه بس injectable، لان هذا feco oral route، واحتمال اخوه get infected by this virus or vaccine and develop serious infection. فاحنا الطفل اذا هو حتى لو normal، بس اخوه او anybody else in the house، اخوه، ابوه، امه، مدري منو بالبيت ساكن، ابن عمه، immunocompromised، لازم الطفل هم نعطيه الصاك. هاي نقطة مهمة. طبعا اكو نقاط checklist المفروض يكون كل طبيب بباله من يعطي vaccine. طبعا vaccine مناسبة ما راح يصير تدرج وتروحون المراكز الصحية، يصير جزء مهم من عملكم. يعني ما يعطون ال vaccine طفل الا تختم على ال card مالته، وال medico legal احسن عليك التهمات. اذا child sick. Sick شنو يعني sick؟ اذا عنده common cold، عنده simple flu، هاي مو contraindicated. بس اذا كان عنده severe infection، high grade fever، pneumonia، unconscious، meningitis، طبعا تاجلها ال shot of vaccine. اذا child have any allergies، severe allergy like egg allergy، اذا عنده egg allergy ما ياخذ influenza virus vaccine. اذا child قلنا immune compromised، انتبه لها، مهمه، either يعني naturally or due to certain، عفوا، due to certain disease acquired due to HIV or he use medication for long time، he long time on steroid. Patient عنده nephrotic syndrome، صار له شهر ياخذ بريزيلون، هذا ما تعطيه vaccine. Patient عنده CA ALE AML بده ياخذ cytotoxic medication، هذا ما تعطيه vaccine، هاي مهمه. اذا عنده convulsion، عنده history مال fit، هذا مو contraindicated but with caution، انه تاكد انه يا ادول او paracetamol syrup ويا ال vaccine، check up، حتى خاف اذا febrile illness عنده، قصدي عفوا seizure condition، ممكن develop fit، بس هاي مو contraindicated طبعا. ال mother question، ذني very common question يسالون اياها الامهات. اول شيء، what is immunization؟ You can't explain to the family what we mean by immunization. دائما يسألوكم انه ال immunization safe or unsafe، هاي دائما الفكره. دكتور، ما اللقحه؟ خاف يصير عنده توحد. قبل فتره، مو هسه، يعني قبل سنين، طلعت فد فكرة انه صار فد بحث يعني عالميا انه ربط بين ال measles vaccine وال autism، وبعدين اكتشفوا انه هذا كان بحث خاطئ، والشخص اللي قام به حتى حسب قانونيا. ف usually ال vaccine they are safe. There is complication rate، عندنا، حكينا هسه احنا، اكو risk مال complication، بس من تقارن هذا ال risk مال complication اللي هو جايز يكون 1 بالألف او 1 ب6 ملايين مثل ما قلنا بال polio، تقارنه بال efficiency او ال benefit of vaccine، فطبعا you go with benefit. ف it's in generally it's safe and should be given. اكو سؤال يقول لك why، طبعا ما عندنا السؤال برا، يعني يقول what is the point of، يعني رقم 3، of immunizing my baby against diseases that are not common where I live؟ احنا الحمد لله بالعراق كلها common عندنا. Polio يمكن قليل صار، بس ال pertussis، ال measles، ال TB، كلهن الحمد لله اشكر common. فهم هناك فيقولوا الجواب انه اذا majority of the people stop immunization، this uncommon disease will be common. هذا السؤال الرابع نوعا ما مهم. Can my child have immunization if he's allergic to eggs؟ اكو ناس عندهم حساسية من البيض. سابقا كانوا يعتبرون ال measles vaccine contraindicated in person with allergy to eggs. Now لقوا انه لا، ماكو مشكله، حتى لو patient عنده allergy to eggs كان ياخذ measles vaccine، بس ال influenza vaccine is contraindicated، لان ال influenza vaccine، this virus will replicate in eggs of chicken، فاحيانا ال protein ال allergy له يبقى بال vaccine، يسوي لنا مشاكل للطفل. هذا السؤال طبعا كلش كمان، الخامس، ممكن حكينا عليه. Should I delay immunizing my child if he's unwell؟ ال unwell شنو يعني؟ اذا just flu، simple cough، low grade fever، هذا كلش common، والاطفال دائما جوا السنة عندهم هالمشاكل. فاذا هو ابوه اذا يجيبه، طبعا هم تعرفون جيبتهم للمركز مو سهلة للاهل، لازم الاب وياه والام ما مدري شنو. هم هذول يجيبوه، الطفل صار عنده flu واجلوه 5 ايام، الاسبوع الجاي صار عندهم شغله، ابوه سافر، مدري وين راح، مدري شنو كذا، معناته الطفل ما راح ياخذ لقاحات. فذني ال simple condition نلقح الاطفال، يقول لا، جيبوهم وخذوا ال vaccine shot وماكو اي مشكله. ال serious condition، ال high grade fever، ال severe diarrhea، vomiting بحيث هو dehydrated الطفل، ال pneumonia، ال unconscious، ذني طبعا لا. بس ال simple common condition لا، نعطيه ال vaccine، ما it's not contraindicated. When should I start immunization if my baby was born early؟ السؤال السادس هذا مهم. ذول premature، الاهل يجوك: دكتور، شو وقت نلقح هذا؟ يتلقح الطفل depend on his chronological age، حاله حال ال full term. الشوتات مال at birth ياخذها، مال 2 month ياخذهم بال 2 month من عمره، مو يحسبوا له. اكو شو يسوون الاهل؟ يقول: دكتور، هو هذا سبيعي، فما طول سبيعي، فما اللقاح مال الولادة نعطيه اياه راح يصير عمره شهرين، وبالشهرين نعطيه اياه يصير عمره 4 اشهر. No، ماكو شيء. Depend on his chronological age. يقعد عمره 2 month ياخذ shot مال 2 month، 4 month ياخذ shot مال 4 month، حاله حال ال full term، ما عدا exception وحيد هو ال hepatitis B vaccine. ال hepatitis B vaccine بال premature ما نعطيه at birth first shot، نعطيه when he become 1 month age او وزنه يعبر الكيلوين. بس hepatitis B نوقفه، باقي ال vaccine ما عندنا مشكلة به. السؤال السابع: it is safe to have so many shots؟ yes، it's safe. والسؤال الثاني مشابه للسابع: can all vaccine be given simultaneously؟ شوف الاهل هسه نحن مراكز صحية راح يشوفوها، يجيك بال6 اشهر ما ملقح ولا لقاح، يجيك عمره 9 اشهر ما ملقح، استوى اتذكر جاي يلقح لابنه، فانت من تحسب لنا حسان هواي شوتات عنده، هواي لقاحات. هسه حتى ب schedule بال 2 month يحسبون كم لقاح، الخمسه ذني penta وياها ثلاث لقاحات، ثمان لقاحات at the same time. حقيقة there is no any problem to administer many vaccine at the same time. تقدر تعطيهن حتى لو تعطي 20 vaccine، ماكو اي مشكله، ما راح يصير immunological disturbance. لا لا، كل vaccine راح يشتغل body وياه و getting the immune response. بس المهم ال live attenuated vaccine لو تعطيهن at the same time لو تخلي بيناتهم 1 month، يعني مو تعطي BCG vaccine ورا اسبوع تعطي ال measles vaccine، لا، لو ياخذ ال BCG وال measles at the same time لو تخليه 1 month بيناتهم. هاي النقطة المهمة. عدا هاي ممكن نعطيهم كل ال vaccine سوا. هاي خلصت محاضرتنا، شو محاضرة مو طويلة، ان شاء الله عجبتكم. عندي اي سؤال؟